Hey, sanibona engathi kwethu makhanya lo okamakhanya umfana bathi ubuntu mabande bakwethu. Mana, mana. Mana, ngiza nendaba. Balazi udaba. Yayizinto. Yes. Akeke siphendule undonga. Nkwali yenkosi. General, Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. KZN Commissioner. Provincial Commissioner uthi iMarch and March kanye namanye ama civic organization that are fighting to protect iNatal noma to protect South Africa from inflooded illegal foreigners. Uthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, South Africans must not take the law into their own hands. Ake senze sona ke sincede undonga kwale nkosi baba uMkhwanazi baba wemfowethu, ake sikuncedelana wendonga ithinto. Uthi wena, ake siqale la emagameni akho, uthi wena kufanele mabebona i-unlawful thing kufanele bayi-report kuma officials aka SAPS. Ake siqale lapho ke siyilungise. Wendonga usuke la July waya ku National TV. Ndonga usuke la waya ku National TV uyoreporta i-crime that has been done by SAPS and their officials and senior officials working along with drug cartels. Why? It is because it was not easy to take the things or the cases to the police. Same you Ndonga uthi citizen must take the same thing that ekuhlulile wena ukuyenza, uthi abayise to the same police that are corrupt even today. Siqeda kuzwa manje u-suspended provincial commissioner wala eMpumalanga uthi uMr Fani Masimule kwasha kwacima indaba ka5 million, asazi kwenzakaleni. Uthi if hayi mandonga, mandonga mana, wo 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 wo, awukwazi ukutshela ama South African ukuthi akenzeni ibe lento wena njengo provincial commissioner ikuhlulile. And number 2, awukwazi ndonga ukuthi uthi wena kuma South Africans our report the same police that are working with those drug people that are turning our kids and brothers into drug addict, because the same police are eating with those people, illegal foreigners. So you can't tell us ukuthi uthi asireport into that is on a public domain ukuthi these people are inflooded, and you can't claim ukuthi people abanjenge-March and March batargeta ini, batargeta our black brothers from outside the country. Ilakho lesebenzisana ne-March and March ne-MK iyaye ey'tolo zamaNdiya nama-China nabelungu. Ungizwe bese sitolo sama-China namaNdiya what uphakela umthakathi. Awukwazi ukukhuluma into ongenama-fact ngayo ndonga. You are well respected. Akhona amavidiyo kaphakela umthakathi vakashela ama-China namakhaladi namaNdiya. Just because ukuthi umuntu omnyama uzothatha ipropaganda, Mr Ndonga, uyispread ukujabulisa izitha, it's not gonna work. And whatever Ndonga that ofuna ukuyi-achieve with whatever that meeting ozobe uyenzile ne-March and March or nama-civic organization or nabo ngizwe nabophakela umthakathi, better bear in mind ukuthi South Africans are in charge now, with your police or no police. South Africans are in charge. Kubeke la ndonga la behind your medulla oblongata ukuthi South Africans are in charge. So uma bebona ukuthi izwe lwabo sesezandleni zabantu bokufika, you can't tell them ukuthi uthi wena ba verify those document. Wazi kahle ukuthi imishini yo yalama okwenziwa lama document othi awa verify isemakha, i-Home Affairs ithathe le mishini yayinikeza ama-illegal foreigners ukuthi bazenzele ama-document. Uyayazi ukuthi the same people othi wena bakufanele ba-verify la maphepha i the same people abathengisa la maphepha, i-Department of Home Affairs. So you, Ndonga, if I were you, I was not gonna comment on this. I was gonna keep quiet because it's a very sensitive matter. That's my advice. Department of Labor is corrupt. Department of Home Affairs is corrupt. Ithi SIU ithi Department of Home Affairs are the problem of our country, are the problems that benze ukuthi sibe nalezi nkinga ongizwa abazilwayo, ophakela umthakathi abazilwayo. Iphumile i-report, SIU ikhiphile. Why, Ndonga, wenze ngazuthi awuyibukanga i-report ye-SIU? Lezi zinto abakubuza zona yizinto bekufanele uthathe kwi-report ye-SIU, awuri kwayona SIU awuyithembi, and utshela ama-South African, Ndonga, ukuthi awaye ku-SAPS, yona wena le ongayithembi. If mhlawumbe uthe, "Hayi, banike mina njengoNdonga, because South Africa ithemba mina," and thina bekunikeza indawo ukuthi sibafuna behambile, angeke ukhone, Ndonga. Kumanje unelinye ijoka lomsebenzi oluthathile la national. So manje uthi why uthi abantu abeze emaphoyiseni, kwawena lamaphoyisa akuhlulile, waze wabiza izithangami zabeyindaba ukureport ubugebengu obenzakala kuneMadlanga Commission? It's because of something that you have reported ekuhlulile ukuyireporta internal emaphoyiseni ogqoka nawo same uniform, but you are forcing our people to go to the same police that are well corrupted by the same people that are feeding our people drugs. No, kuleyo, Ndonga, kwale nkosi ngizokuhlaba ngihlabekise, uzosusa impi nodweshu ongeke uzukhona ukulimela wena with your men in blue, the one that are corrupt, owaziyo wena ukuthi are corrupt. Nawe kukuhlulile ukuthi ureport. Hayi, why uNdonga ngakhona ukureporta internal, akhulume noBheki Cele? Wabona mos ukuthi ku corrupt lapha ku men in blue. UNdonga uya ku national TV, uthi kubo kufanele ukuthi abantu bareporte lezi zinto emaphoyiseni, amaphoyisa enza umsebenzi. Muphi umsebenzi? Usho same police that are taking money from those people. Ucantha amaphoyisa wazi ukuthi imishini yokwenza amaphepha abantu bokufika aseyindlini zabantu bokufika. Uma sithi, Ndonga, labantu abahambe njengama South African, asithi siyabaxosha, cause sixosha Ndiya, sixosha Mlungu, sixosha Khaladi, sixosha Zimbabwe, Mozambique, Nigeria. Sithi sifuna ukudila nosopolitiki bethu, Ndonga. Laba osopolitiki bavika ngabo, so asifuni ukuthi wena futhi nawe siphazanyiswe nguwe kanye namaphoyisa akho, because le mpi, Ndonga, ofakaza phekwayo ukuyivimba kuzoba ncane. Why ngisho njalo, Ndonga? Ubonile East London, alikho iphoyisa elikhona ukuvimba that tsunami ye war. That is why ngithi even shokuthiwa nihandlisha indaba kaJacinta, uphakela umthakathi, ungizwe ofele emntwini nabanye abavikela lelizwe, kofanele niyihandlishe kahle, ngoba uma ingake izwakala ukuthiwa nina nitargeta laba abantu abalelizwe, Ndonga, I'm telling you, uyothatha ivideo yami uyilalela ukuthi only if salalela sikhuzo, cause nawe namanje mhlambe bayasho labo owabakhuza ukuthi ekelana ubugebengu, ube kuthiwa balalela iMadlanga Commission ingaka establishwa, nawe ungakayi National TV uyobika lobu bugebengu. Nabo yindlela, Ndonga, abasebenza ngayo ukutackla i-corruption eyenziwa i-Home Affairs ne-Department of Labour kanye no-government nama-politicians wethu. Iyona ndlela abanayo le, Ndonga, ukudila nale mess eyenziwa osopolitiki. Benze njani? Ufuna bayephi, Ndonga? Because kwanawe awuna solution kule nto eyenziwa osopolitiki. What my advice I can tell you, Ndonga, ukuthi focus on your work, bayeke laba benza umsebenzi wezwe. Phuma kulaba bantu, Ndonga, benza umsebenzi wezwe, ufocus ekubambeni igebengu ezenza ama-heist nama-drug cartels. That's my advice to you. Other than that, you will find yourself in the wrong hands of South Africans, because once South Africans, they write you off, I'm telling you, you wish ukuthi ngabe uthathe retirement early. That's a friendly advice, Ndonga. Uzosibonga kusasa, uthi siyabonga ukuthi benikhona, mfoka Makhanya, nisikhuza and sangakhuzeka or sakhuzeka na. That is why namhlanje sithatha umhlala phansi okahle onokuthula. Ama South African akulwele, Ndonga. Awuzokwazi ukukhuluma into oyikhuluma public, so akulwele ama South African and asho ukuthi lizosha uma kungenzeka ungabuyeli emsebenzini, and bowazi wena ukuthi lizosha. So wenze ngathi awazi, bewazi, akutshela la ku social media ukuthi lizosha if uNdonga akawuthola umsebenzi wakhe back, sisamdinga enza umsebenzi, and utholile, usunomunye national, usukhuluma lento oyikhulumayo. Ndonga, zibheke, ndoda, ukuthi ukhuluma kanjani. Ama South African law walidayo and sithembele kuwe. Awenze okufanele ukwenze, uvikele izwe, uyeke lento yakho kube menemene.